Captain! Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, adi ka makatal na aya. Tuyang. Ay, Itay ka pa ya. Kita-kita dita silpon mo. Apay, ador uraya matiks mo aya. adda nga road. Asinaw? Tay kubrador man iti huiting ijay ilay. Ay, nagtaya ka. Pinilit naktumuda di ako, brador. Di kapilitan mo ta nagtayaak. Gapo iti natagtagainop ko anumiraw. Ano nga itintayan? Sa nga gasot. Ay, agasam ngay. Di ka pa'y laki inggatang mo iti masida. Anya ti mo nga no mga bakak. Dakkel ti pamatik ang mga bakak ba daw? Marikrek na. Awalat pamatik ang mga baka. Di ka man kumuntra kasta. Makamalas ka mo. Nagbaybaybre ta silpon mo. Ay, ang mga nuiso da ito yung urayag. Ay, kat basama. Ay, nabadaw. Nangabakak. Rimwarti numero at hinayaak. Anya? Dakalakit di ti pangabak ko ba daw? Ay, kabalatuan naktungarod ah. Itay kun kontra na. Ita, dumawat ka iti balata. Anya, mutan ti kaanak nagbantay dito yung store ko. Ay, Enrique kula kuman, kabayata ti kaawan ko. Awan mat koleksyon. Idinto ana ibus magdagiti lakok. Ay, salbag ki day. Pangalak nga iti iportis ka, no kastoy laang. Ay, saan gaya mamapagtalkan day jay akaanakak. Ay, jakton maulit a pagbantayon dito istor ko. Imbag kumamot no ada pagutangak iti iportis ka. Anya nga iti pangusaram iti inabak mo iti huiting. Pampanunuto nga ron no anya ti pangusarak. Jay kumaumado pa'y daytoy. Ay, kat inegosyo ma. Anya ngay nga tatimayat ang negosyo. Ay! Amokon ba daw? Anya ti amam? Ti pangusarak iti dayto a kwarta. Ipautang ko tapaporsyento. Anya? Saan aya nga iparpari da ta klase ti pagsapulan? Diyak mo't ipilit ti agpautang. Jay umasidaglaang ati ikak. Kan ipasigod ko nga da porsyento na. Kitadamit tin akadakwada no kaya da wano saan. Agdinamag met ti panangabak ni Marituyang iti huweteng. Dakkel ka na, di inabak na. Kasta ka di, Maray. Padasok man nga raw ti mapan umutang. An-anwam met ti utangam. Igatang ko iti lakok, iti istor ko. Nagkupkupit mo ti narami di ka anak nagbantay ija istor ko. Anya nga ita, awan mo tin igatang ko iti lakok. Ay kat padasam ati umutang ka ni Marituyang. Pautangan na kamot siguro tanangabak. Dakkel ti inabak na. Adda ka mo't marikwanang. Anya ti gagaram. Namuak nga men, ti panangabak mo, Maray. Ay, wan! O may ka makibalataw? Saan mo takasta, Maray? Umayak ko maumutang. Paggatang ko iti ilakok. Tanay, nalugi ang mo iji istur kaw. Sana basta ipautang ko ti inabak ko, Maray. Anya ti kahit mo asawaon. O saram apagpuunan di utangam san kaday. Kumamaray. No kasta, maawatan nakmat siguro. No ibagak, apaporsyento ak di utangam. Isuitan ti business kaw. Anya? Sa anak matkit di nga agpilit, no saan nyo akayat, di saan lang. Saan ko nga'y pilit? Manungay ti porsyento na, no kas pangarigan, Maray. Basta di sa nga ribaw, 200 ti porsyento na. Alang nga rod. Umutang ak iti 3,000. Agbalin taon at 3,600 inton bayadam. Kan, makabulan lang ti pawayway day tang utang mo, Maray. No saan ka makabayad iti lasod ti makabulan, agbayad ka manen iti another 600. Kada bulan, no saan ka makabayad. Anya? Tay kunakon, Maray, saan ka piliton?
At dakan ka no manugod ka wenno saan. Ala nga raw, awan mo't amok asabali a pagutangak. Ala, pautangan na nga raw. Kasanungay marikwanang, pinautangan na ka ni Marituyang. Pinautangan na nga madaporsyento na. Anya, Ay, kayat kulatan tawon mo't sabali a pagutangak. ay una yan ni Marituyang. Iso kano ita ti business na. Ay kat daras bumaknang nukasta Ang no saan mo't nga agbayad iti porsyento jay pinautangan na. Awan maaramidan na. Hanggang saan tumot na makautang, tay saan na nagbayad iti porshintaw. Iso ano si ka, akayat mon tumanan ti umutang. Kapilitan nga agbayad kay iti porshintaw. Ay, gapo iti kinarigat ti biyag. Iremedyo ti tao ti pagbiyagan na. Adanto pa'y dagiti agtakaw, gapo iti kinarigat ti biyag. Day tamutan ti saan ama iparbeng, mare. Uray ko makasano kinarigat ti biyag. Ikarigatan tayo ti agsalukag. Asaan kat nga agtakaw. Agpapautang gayam itan ti business ni Marituyang. Ay, imbag man. Ta ada kwarta na nga ipautang na. Kat nga nangabak ka no iti huweteng. Ay, iso, ti ipapautang na. Wen, kat ada porsyento ti ipapautang na. Ay, nakaamwam iti dayta. Ay ni kumari kwanang. Maysa ni kwanang kadagiti imutang ka ni Marituyang. Talaga nga ada porsyento na. Adda ka no nga rod. Gapo ta ison ti business ni Tuyang ita. Rinugyam gaya man, di ko naman negosyam to yan. Pinautangan pa'y gaya man ni Marikwanan. Wan ba dong, kanadapay do nga imutang iti 1,000. Agasam nga iti tubo jay kwartak. Aganan siya, nga uray agtugtugawak lang. Ay, agasam nga iti 5,000 na pautang mo. At dan anak na asang aribaw iti makabulan. Ay katwan na, 600 titubok iti inutang ni Marikwanang. Sa tigdwa gasot mo, dagitay dwa nga imutang iti sagsasangaribaw. Iso asangaribo ameng ti porsyento na. Mayat gayam day ta pagsapulan na. Nang runa no ado ti umutang. Iso nga iwaras mo, ngagpapautang ak iti porsyentuan. Tapno dakdakkel pa'y ti makwartata. Sige. Tagsapo lang man iti, kasapulan iti kwarta. Ibagak laing, o masidigdaking ka. Imbag man ka na amwak ngagpapautang kayo gayam na natuyang. Adda nga min ita iti ospital ti anak ko. Jak mairwar ta kurang ti pagbayad mi. Kahit manungay ti utangam. 5,000 ko manana. Ta 5,000 ti balance mi. Ay katun na. Agbalin taon a 6,000 no isublime. Kahit makabulan laang ti palugit mo. Agbayad ka manon iti another 1,000 no saan ka makabayad. Manay nayunan ti utang mo kada aglabas ti bulan asaan ka makabayad. Una na, makamuditang. Tinapatag mairwar mi ti anak ko. Nasaya at matagkin na awatan ta jingkay. Umaya ko nagsinger jingkay. Makabulan ng tinapalabas manipod inalam jay 5,000. Ay, nana toyang, awan pa'y kwarta. Ano sa nyo kumapay laang ti 3,000 nga ipaunak? Anya! Awan at talaga ti pagremedyoak nana. Mala, ikisay ko nga rod iti utang mo. Bali nagbalinon asa 6,000 ti utang mo. Agbayad ka iti 3,000, iso nga dapay 3,000 amabatay. Plus, jay porsyento naman asang aribaw iti sumaro no abulan. Iso 4,000 pa iti utang mo. Sige na toyang, bareng addamanen mairemedyo mikin nila kay ko, inton sumaro no abulan. Na, si kamot ti masabat ko, Jingkay. Nakapudpudot, kaya saklot mo pa ti anak mo. Ay, agsakit day ta anak mo.
Napanak na kilabada, Kapitan. Ha? Taisupay di maitulong ko kin nila kay ko apagbayad iti utang ni kininanatoyang. Di kay pa'y nakabayad. Kat manon abulan, ti napalabas. Saan mo ito na malmalpas, Kapitan? Diyak pa'y maaw-awatan di ibagbagana. Ay, manuti inutang yaw. 5,000, Kapitan. Mano ngayon ti naitad mo kan kwa na manipod rinog yan ti nagbayad. Bali 6,000, Kapitan. Ngam adapay ka no 2,000 abayada. 5,000? Agbalinin 8,000? Ay, Isungarod nga ikarkarigatak ti makitangdan, Kapitan. Tapno matulungak nila kay ko. Kat mabayadan min ti utang mi. Tapno sumardeng matin ngagpurporsyento. ay una yun. Ay, nakisao ka kumata barang maasyan kan ka. Nakisao akon, Kapitan. Ngam dagulit mo ni nanatoyang. Saan ka no nga iso ti masidag kanyak? Siyak ka no ti masidag kan kwa na. Ay, bagbagaam ni Tuyang, pare. Maasi kayo kumamad kayo ni Jingkay. Kakaasi nga grim-grim medyo, tapno ada ibayad na kada kayo. No nabayadan na mo tigatan nga inutang na, ay kat baybayan yun ata kaasi. Business is business, pare. Isungarot titulagan, dinas ka natong palin na. Naa. Di kay masyan. Itugtugot na pa yan ti basit nga anak na amapan makipordiya. No nga agsakit di ubing. Oh, Saan min napariko da jay, pare? naa. Nagkunang nga ganak da, no saan da magayam akabailan. Apay awan asiyo iti padayo a tao, ah? Ay, agpapada kami lang nga marigrigat, pare. Kun agpapada kami, nga agsapsapal. Ay, una yun day ta pare. Sapay ko mga ron, tadi yung mapadasan. Kas iti mapadpadasan ni Jingkay. Ay, papanay, nakarugwat kamay. Mapanak iti balay ti may sa anigosyante ijay ilay. Dakil a kwarta ti utangan na. Arig na maipautang kun amin to'y kwarta nga da kanya. Ang sa na balay, dakil mo ti porsyento na. Magananad ka nga ron da. Nangruna kay dakil a kwarta tigama. Wen, di ka kadiagdanag, taamok ti aganad. Ay, talaga nga awan asi da pare ba dong kan marito yang ka ni Jingkay. Kaasi ni Jingkay amang irim-remedyo iti pagbayad na. Ay, sana bale, tamaudi ka nun jay 2,000 abayadan na. Kat nakuna na pa'y, adi nanton ulitan ti umutang ka ni Marituyan. Dagijay lang gipit at talaga ti maiturod na ti umutang iti porsyentuhan. Kan dagiti negosyante. Kat sapay lakumaa, tasaanin nga agsaksakit jay anak ni Jingkay. Ay, narigat ti kasjay. Narigat lang arudan ti panagbiag da, at dapay lagsakit. Ay, naku namun banang. Uray ko manukasano ti karigat ti biyag. Basta awan ti agsaksakit. Ay na, ay, pampanunuta kon ti dakkel asingirag iti binulan. Swerte tasyak tinagutangan na ito negosyante. Agbanlasiwa kong ito. Tita kano abanda ti balay da dyan negosyante ka. Ha? Nagpardas mo tin alugan da ita sumungad. Nasaya, Mike, tan nakaring kantuyan. Ayan ti kwarta ngawit mo. Kay, naitid mo kadimot lang, iti umut-utang ang negosyante. Ay unay kamutan ba daw? Kumustaon nakpay mo nga umuna? Sakbay adamagam ti kwarta. Ay, pasensya kantuyan Ang awan mo't ngaminan ti kwarta iti pagmaw. Ha? Kasano ako na mga awan? Dagita lang tinay-surrender agamit mo. Awan na pulos ti kwarta. Kinahit inran ka. Inaribungbungan da ka dagiti tao. Iso nga dalaki dinagala iti kwarta. Ay san mabalin ba daw? Dayjay laangan tinabat-bati a kwartata. Manulaangan ginabati ijay balay. Pasensya ka na, Maray. Ngam si kalaang ti amok nga asidgan. Ang mga nod na maipautang mo kada kamay. Kumusta ngay ni Marituyag? Ay, ayos mo tin, Maray. Imbaglaki din Tayos mo, di result ti CT scan na. Iso mabalin ng ti rumwar. Ang dakkel ti bilmi di ospital. Pasensya kan kabadong.
nga maawan maipautang kaw. Pangalaak nga iti pautang kaw. No kayat mo, adam amok nga agpapautang iti porsyentuan. Anya? Da kami imit itan ti umutang iti porsintuan, maray. Adaken ka ano kayat mo. Ibagam laang no kayat mo, ta isurok ti balayda. Adda ka din na utang mo apagbayad taba daw. Ay, yawan tuyang. Ngam no kayat mau, umutang ak iti porsintuan. Anya, Awan sa bali na pagutangan ta. nagrigat ti umutang iti porsyentuhan. Nagrigat ti agbayad. Ay, malagip kulaki nga raw tinararamid ta. San gaya man nasaya ti agpautang iti paporsintuan kadag iti agkasapulan launa iti tulong. Ay, marik na ta itan tirigat dagiti pinapautangan ta. Ay, anya ngay itana na toyang kantata ba dong? Ano sanyo mat ita ti umutang iti porsyentuan? Saan nyo kumangamihin nga aramiden ti banag? Asaan nyo akayat ang mapasamak mat kada kayo? Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.